Дона Сола — гэта монаспектакль, які дакранаецца да глыбінь душы гледача. Пастаноўка праходзіць у малой зале, і актрыса ў лімітавай блізкасці вядзе свой маналог. Ствараецца ўражанне зносін з гледачом, з усімі разам і з кожным паасобку. Мы хотели создать спектакль о зрителе, для зрителя, чтобы зритель, попав в театр, понял, что театр – это праздник, так, как говорили наши классики. В основе сюжета лежит история женщины средних лет, которая не перестает мечтать о любви. Але насуперак усяму гераіня ў выкананні Вольгі Няфёдавай не губляе надзею. Ну чаго мне жадаць ад гэтага жыцця, га? Як не кажы, а я ж усё-такі простая жанчына. Ай, что? Настолько колоссальная актерская нагрузка в спектакле, чтобы, даст Бог, чтобы было так, как она умеет это делать на полном блеске актерском. Поразила. И она, вот вчера была сдача, она даже меня, постановщика, она поразила тем, что она делает на сцене. Па законах трагефарса ў сюжэце цесна пераплятаецца трагедыя і фарс, прысутнічае іронія, сарказм і чорны гумар. Выдатны спектакль, каб пераасэнсаваць жыццё і ўбачыць адзіноту там, дзе яе адразу і не заўважыш.